Вести Дагестан. Салам, гьалмагъуни! Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая Россияла радиолизирад. МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар Роза Булатова. Звукорежиссёр Риза Муртузагӏялиева. ИшбархӀи ноябрьла 30, жумягӀ бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Гьаланачиб нушала республикализир кадикибти анцӀбукьлумачила бурулра. Дагъиста Халкьла Собранияла даг дураберкӀибси 28-ил сессияличир хӀердарибти масъултазибад бегӀлара мягӀничебсили бетаурсири 2019-ибил дусла республикала бюджетла проектла хӀекьлизибси. Илала чебкадси докладличил гъайухъунси Дагъиста финансунала министр Юнус Саадуевли се хьулчили дуцили ил проект чули хӀядурбарибсирил, бюджет селичибли чеимцӀабакӀахъили бирарал, илкьяйдали проектла бекӀлидиубтигъунти мурадлумачила, ил гӀямрулизи дураберкӀес багьандан сецадла кьадарла харжани хӀяжатдиркутил ва бюджетлизи кадурхахъути арц сегъунти мурадлумас ва сецадла кьадарла харждарили дираралра буриб. Масъалала чебкад гъайбухъунти Дагъиста Халкьла Собранияла бюджетла, финансунала ва налогунала комитетла председатель ГӀисакьовлира, Дагъиста Счётная палатала председатель Жахбаровлира бурибсири, челябкьуси дусла бюджет пикрибирухӀели, бекӀахъудилашалти хъарбаркьуначи биъни имцӀасигъуна пикри бяхӀчиаибси. Илди сари алапа ахъбурцнилисра, дармунтасра декӀардирути чеимцӀати арц, къалабаси кумекла 70 автомашинти, рентген вирути 50 аппаратуни, черяхӀти технологиябала медицинала кӀел оборудованиеби асахъес, республикала мер-муса газличил гӀердуцахъес декӀардирутира ва цархӀилтира харжани. Сессияла бузерилизир бутӀакьяндеш дарибтири республикала бекӀ Владимир Васильевлира. АргӀебли улкализиб кьяйдали Дагъистайзирра «Цаси Россия» бикӀуси политическая партия акӀахъубла 15 дус дикнилис хасбарили, депутатунани адамти кьабулбирнила жумягӀ дурабуркӀнила далдуцлуми детурхули сари. Партияла нушала республикализибси отделениела пресс-службали балахъули кьяйда, адамти кьабулбирули саби лерилра даражабала депутатунани, региональныйти ва мерличибти гьуни чебиахъути хӀянчизартани, министерствобала ва ведомствобалара руководительтани. Дагъистанланти чула челукьутачил дугьабизахъес абхьили сари «Цаси Россия» партияла председатель Дмитрий Медведевла приёмнаяла кӀел площадкабира, мерличирти 52 приёмнаябира. Дагъистанлантас гьамаддеш акӀахъес ибси мурадличил муниципалитетуназирра чеимцӀати 100 площадкабира абхьили лер. Региональный приёмнаябазиб адамти кьабулбирули саби Россияла Федерацияла Пачалихъла Думала Дагъистайзибадти депутатунанира, илкьяйдали республикала парламентла депутатунанира, министртанира. Мерличирти приёмнаябазиб биалли халкьличил гьунибиули саби мерличибти адамтани саби бикӀибти Дагъиста Халкьла Собраниелизибти депутатунира, партияла мерличирти отделениебала секретарьтира, муниципальный цалабяхъунала бургира, муниципальный органтала гьуни чебиахъути хӀянчизартира. «Цаси Россия» партияла Дагъистайзибси приёмнаяла руководитель, партияла республикализибси отделениела секретарьла заместитель, Дагъиста парламентла вице-спикер Елена Ельниковани бурули кьяйда, кӀел бархӀилизибцун чула челукьутачил приёмнаябази дугьабизуртири 250 адам. ИшбархӀи Дагъистайзир МЧС-ла службабала ученияби дехӀдихьили сари. Илдазир бутӀакьяндеш дирули сари 100 специалистли ва цӀа дилшахъути жура-журала 14 техникали. Ученияби дурадуркӀнила мурад саби гӀибкьти анцӀбукьлумазиб адамтас кумекбирнила, декӀар-декӀарти анцӀбукьлумазир уцахънила хӀянчи дурадуркӀнила ва илдачирли акӀубти зарулти агардирнила шайчиртира МЧС-ла специалистунала устадеш ва багьудлуми чеимцӀадарни. Дагъиста правительствола председатель Артём Здуновли бузерила архӀя дураберкӀили, дагъистанланти хӀяжатти дармунтачил гӀеббурцнила шайчибси аги ахтардибариб. БегӀ гьалар ахтардибарибсири аптекабазир чарагарли диэс гӀягӀнити ва чучила хасти документуназибра балахъуси дармунти илдазир лерал агарал, дармунтала багьни лайикьтил ахӀенал ва матӀелти дармунтачил зягӀипти секьяйдали гӀеббурцулилра. Артём Здуновли илкьяйдали ахтардибарибсири сецадла журабала дармунти лерал вегӀдешла ва пачалихълара аптекабазир. Дагъиста правительствола бекӀличил аптекабази бякьунтири республикала арадеш бихӀнила министр ХӀяжи Ибрагьимовра, берк-бержла шайчирти хӀялумцӀлаби дурадуркӀуси гӀилму-ахтардила институтла бекӀ тухтур Зайнудиновра. Ахъушала районна депутатунала собраниела сагаси председатель викӀили сай. Ил сай Гебала шила адамтани чула депутатли викӀибси МяхӀяммад Карим ХӀяжиев. Ил Ахъушала районна Гебала шилизив 1983-ибил дуслизив акӀубси сай. 2002-ибил дуслизив педагогический колледж таманбарили гӀергъи, учительли узули калунсири. 2007-ибил дуслизиб Дагъиста пачалихъла педагогикала университет таманаили, илис гӀергъи Россияла Ярагъладарибти цӀакьаназиб къуллукъбирули калунсири. 2009-ибил дусличивад Гебала шила школала директорли узули калун. МяхӀяммад Карим ХӀяжиев хъайчикайибси сай, илини кӀел дурхӀяра абилкьули саби. Гьанна биалли, нушала ва дурала улкназирадти багьахънибачилра тянишдиирая. ИшбархӀи Аргентинала тахшагьар Буэнос-Айреслизиб дунъяла халатигъунти гъал пачалихъла саммитли сунела бузери бехӀбихьили саби. Илала бузерилизир бутӀакьяндеш дарес вакӀили сай Россияла президент Владимир Путинра. Амма бахъалгъунти политикунира, экспертунира сунечи хӀерси Путинна ва Америкала президент Трамплара гьунибаъла иличиб бетурхуси ахӀен. Иш гьакӀлизибра сунес гӀядатласи тяхӀяр барили, Трампли Аргентинализи сай аркьуси самолётличибад багьахъурли саби, эгер Россияли Керченский проливлизиб буцибти Украинала морякунира азадхӀебатурли, гамурбира чархӀедарили гӀергъи, Путинничилси гьунибаъла сунени дурахӀебуркӀниличила. Россияла урехи хӀебирахънила Советли биалли бурули саби, илгъуна сабаб Америкализиб чула чули пикрибарибси биъниличила. ХӀякьикьат, Америка мягӀничерти масъултала чебкад ихтилатухъес хӀядурли хӀебиънилизиб ва кӀелра улкали дихӀес гӀягӀнити вягӀдурти гӀямрулизир дурадеркӀес Америкала векӀ бажардихӀеркнилизибра саби или. Россияла президентла пресс-секретарь Дмитрий Песковли ил анцӀбукьла чебкад бурули сай, халкьани-ургабси политикала ва кӀелра улкнала бархбасла хӀекьлизирти мягӀничерти масъулти ирзни белгили ахӀенси заманалис гӀелайзи ардухес чевкъули биъниличила. Ца заманализиб Кремльли балахъули саби Россия Америкаличилти ихтилатуни дурадеркӀес хӀядурли биъниличила. Саммитличив Владимир Путин гьунивиуси сай Аргентинала президент Маурисио Макричил, Японияла бекӀ Синдзо Абечил ва Саудовская Аравияла пачачилра. Германияла бекӀ Ангела Меркельли саммитла цаибил бархӀила бузерилизир бутӀакьяндеш дарес хӀерирар. Ил сунечир урцуси самолёт буънила сабабли, жягӀялцун сари Меркель Аргентинализи саммитлизир бутӀакьяндеш дарес ляркьуси. Россияла президентла пресс-секретарьли бурули кьяйда, декабрьла 3-личиб Польшала Катовице шагьарлизиб ООН-ни дурабуркӀуси аргъ барсбикнила масъалалис хасбарибси 25-эсил конференциялизир Владимир Путинни бутӀакьяндеш дирути ахӀен. Грузиялизир дурадеркӀибти улкала президент виркӀнила выбортачир избирательтала дахъалгъунти тӀамри сархили чедирикибси Саломе Зурабишвилини багьахъурли сари, чула улка Россияличилси бархбас бузахъес гьачамлис хӀядурли хӀебиъниличила. BBC агентствола журналистуначилси ихтилатлизиб илини буриб, сунела сагаси къуллукъличиб Москваличил ва Западла улкначилра ца заманализиб Грузияли бархбас бузахъуси саби или чили сарил тӀинтӀдарибти хабурти дархьти хӀедиъниличила. Нуни гьачамалра бурибси ахӀенри Москваличил бархбас бузахъесра или. Грузия Западла, Европала улка саби. Западли, Европали ва нушала бархкья сабси Америкалира Россияличилси бархбас бузахъалли, нушанира ил кабизахъес асубирар. ИлхӀелира нушала хӀурматра бирули, дазурбира, мер-мусала абзурдешра, хъархӀерагардешра кьиматладираллицун, рикӀули сари Грузияла сагали рикӀибси президент Саломе Зурабишвили. ООН-лизивси Россияла даимласи вакилла заместитель Дмитрий Полянскийли урехи хӀебирахънила Советла заседаниеличив гъайухъи буриб, Сириялизибси аги багьла-багьлали къулайбирули биъниличила ва ООН-лизирти кумекбирути агентствоби дургъбала замана дарбадагъиндарибти Сирияла мер-муса сагали тӀашдатахъес ва илабти адамтира хӀяжатси кумекличил гӀеббуцахъес жидариб. Украинала дурала къуллукъунала министрли багьахъурли саби Россияличилси дипломатиялашалси бархбас чули къябиъниличила. Илкьяйдали кӀелра улка-ургар дигьунти 40-цад вягӀдуртира дуи дирар. 59 дусла гӀямрула тухтур Андрей Павленкони, сайра ракла изайзивси, онкологияла излумазибтас кумекбирнила фонд акӀахъубли саби. Къантӏти багьахъниби. 1993-ибил дусла ноябрьла 30-йчиб Россияла гербли сагали кӀел бекӀла бегӀ чӀака бирнила хӀекьлизибси хӀукму кьабулбарибси саби. Украиналис дигули саби Босфоркад Россияла гамурби дашахъес къадагъабарили. Россияла президентли машгьурси режиссер Станислав Говорухинна у даимлис калахънила хӀекьлизибси хӀукму дурасили сай. Владимир Путинни Россиялис энергетикала шайчибси урехи хӀебирахънила хӀекьлизибси сагаси документ кьабулбарили саби. Саудовская Аравияли Америкализирад 15 миллиард долларла ПРО журала системаби асили дирар. Россия Иранничил вягӀдалавиубли саби нушала адамти ил улкализи ва иранланти нушачи визаби агарли башахъесли. Великобританияла мер-мусаличи сунес Диана ибси у бедибси хъярхъси дягӀ чебухъи саби. Хаслира ил цӀакьли саби урхьула ва илала дубларти мераначиб. Бурес гӀягӀнибиркур, ил улкализир ишдуслизир илдигъунти анцӀбукьлуми авнайс кадиркули диъниличила. Япониялизиб адамти пенсияличи бурхьути дусми 70-йчи адиркахъниличила хӀукму дурасили саби. Германияла Deutsche Bank-ла офисуназир низам-кьяйда далтахъути органтала хӀянчизартани умцӀлаби дурадуркӀули сари. Москвализиб юбилейла театртала 20-эсил фестиваль абхьили бирар. Дунъяличивра машгьурси музыкант Ростислав Ростроповичла виолончель 2 500 000 долларлис асили саби. Улкала югличирти мер-мусаличи вугӀяр-дешра бакӀили, дяхӀира барили саби. Россияланти Сагаси дусла байрумтачи хӀядурдеш бирес бехӀбихьили саби. Илдани чула гъамтас исули сари савгъатуни, дурала улкназиб бамсри ахъес путёвкаби. Россиялантани янила каникулти имцӀали дуркӀути меранили дурули сари Мальдиви, Таиланд ва Эмиратуни. Илкьяйдали камли ахӀен Москвализи, Сочилизи, Санкт-Петербурглизи Сагаси дусла байрумти деркӀес букьес дигутира. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи.